disappoint me. You've proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me. You're too faithful to fail me. You're too faithful to disappoint me. You've proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me. You're too faithful to fail me. You're too faithful to disappoint me. You've proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me. You're too faithful to fail me. You're too faithful to disappoint me. You've proven yourself in my life, and I've come to realize you're too faithful to fail me.
Dain roni ki mami mai rongoda tala na tumomuni ki mami baka bini bina katai ki moni turangane alo tambu na nomuni betu beri tiko kina ne mami mula roni ki mami tiko ngaki na lomani nomuni serau na kalo na kabali punan rambula na lubi moni turanga rabar rongo mane besai witi besai burubura kila turangani tiko na bekau ni be bote irki na nambongen taindai sama taka tiko mai Europe mana toka le loma ike mami kila ne oni kalo ni biasa na kedenga na stabi ki mami wate ke dena ka bini kua so ora la ko ruma tiko sona ivalu yo ni kalo ni mami valu ni na voluta na mami valu na mami na nomuni nganga wakale buta katuranga na nomuni loloma na bongen tindai mami bituranga na alo tampo na nomuni kau tiki mami na buno titombo ni nomuni bosa baki mami na sarabi ke muni na bongen kua sakanin dua bir na lubia muni arbarong mende tindai na lesutalala era na lesutale katoke na mata muni na turanga Wakabuli viki mame na nomuni vosa, lumuta na nomuni vosa ni kai lumuti au talenga na nomuni tamata. Ina wale usar turangan na musula kana ibua.
Itu yang non rembulan tindai kapaka lenggatu non rabi matak. Pina wali usar nomni ronga tana ne mai masu. Ni busota ne mai malumulu ni bokota ne mai midala. Ki mai masu katika na baka ni binaka na tamuni Yesus Kristo. Ni ba bulan dinan dolo lama dondonga. Amen Yesus. Taman tanah nonta baka ni binaka sar baka libuan klau neka binikuan ta baka ni binaka takation rotong bulan na worship team. Rotong bulan na media kirto na prayer warriors. Ni rotong bin karabiti ko na bimbong ikeve. Karanda bakilati ko kina na loloma kina na biliuta kina klau. O bikin tabagi sa kachiko na kabenta indai bikin munike de sar na barong tiko mai. Ena be se witi be se wurwura uklan nanduan nambong ito tok. Na postal kina bikin na klau na nambong indai. Dawa ni binakatakan na alotang po ni klau. Na bitum beritiko ka bakarita katiko may na be kabuni. Menda bulide tiko na ngau nandrenre ndala ko duruma tiko. Ende kilani na tosa katiko nga nandrenre. Malate kaya na klau ya. Ni ndo bulia meno mundo na ngau na ni sada na be singongo. Sanga ni bia wakatu sana kalau na dani beisinga. Be wakatu sa ko ni bingau na e na tiko kina na be ka e wakarotaka. Meron ni wulia na nonta be matakan renre. Nonta ngau nonta bulang na tamata menta rabi tiko baka binaka kibuana kalau. Bikin tabagi tiko bikin menikah na barong na bualiku talangase male. Randini ki kamundo ngone baka kina bikin mundo kita ni talangase. Talangase saya mitabiuni. Talangase latu melambasa ki talangase tu labuka kiki menikah tamai lambasa. Mula binaka talangase tamai ba randini ni tinai ba ke mbuna tumbulo ndo warong tingu manikua. Kamundo na talangase mai mbua. Talangase pekam di mbula binaka. Talangase sambako mai nambo walu ke talangase koila. Randini rai ke na marama na dio mai mbua tumbulo binaka. Kamundo kada na warong tingu mai mbua talangase mai saw talangase male talangase tuadi nimbula binaka mata uklani satos binaka tiko na bengkarabi mai keri wakalo ngate ke meniti ko na kalo kemundo keda ni talangase mai na buliku nimbula binaka sanga ni tabute keda ni mundo talangase mai asabara nimbula binaka talangase jim tamai matia tine matia meme ke tamai chona kemundo keda ngone palu kelana warong tiko mai rope ke toloi kuku ke avanando umbula binaka. Untuk kita na talangase na Central Eastern Division talangase Penimoy Randini Rau Maria ke kemuntonongone. Leo Mainislandi serana ke Rau Abiutini. Akin na ve pina ke teadan ronon rua pina ting Australia wakakin ve teadan nom Romatu Vale re nom Matu Vale wakakin ve sia umbula binaka. Talangase tui meno sori ke randini na wali usara nanda songo na noa be kemuni kita na WM na Central 2 na wali usara bingarabi randini talangase mai tonga bina wali na ido ni tiwa itamera to toka na manrai mai Taylor South na wali usara na bika keve nanda mbose na noa no itaki sana lai tos bina kana bi waswas be kemuni na WM kemuni na randini kemuni na marama keve ena Central 1 na nonta sota ni mataka ena 5 na koloko ena Gymnasium na Gym Makawa no itake na batola na sanga ni na balabong balata tiko na curfew na sota nga ke wakami totolo sara da sana vital talatiko ena vi mama ni ono kinabitu na tostal tiko isir rua na tostal ni bekemdo mai na itasiri ni mbula binaka no itake ni na nindana bakuskus mai kemuni kita sarne talangasi suba kemuni na waswasi suba ni kemuni na randini ti suba ni nonta sota na singa na matak ana waswasi na tasiri waswasi siru waswasi na musika na waswasi o suba dana sota tiko na gym ni mataka ana nonda satu stinga na COVID-19 kena nonda saba kan bulan-bulan taka na be ministry me ndare da tiki na be kabina kata na kalu me daka baka tolo no lama ni non dai sung lotu kana baka dere tinga na kalau kena nona mate ni tu na wali usar kena na kemundo na vital talangkas ke mai korbo talangkas manasa ni bula binaka talangkas mai berata talangkas no sorry talangkas rewa tu manasa ni bula binaka wekin ta baki tal tinga we kemuni ke na vital talangkas
mana mai olomai viti kilani saru ya deno randini Mary na wale manum roti korona tu tumbosi talangasi mai kandabu talangasi mes kilani satu lagi tiko na itu butu ni bibalu tu taki tuna lai sota tiko ni kina na mata mengo sa anda baka bina katati na kalu na baru tangan raki baru tu talangan bula binawali bikim tu menan ronga kilana singa na lewa kori tiu kina na turanga na liuli na usa talangasi na hera na singa barombuka Ui taki tika ni na totolo tika na tu program ya. Bala te nuna listu tali tika mai suva. O mai vingarabe na dona baka mau. Dona singa ni sudu. Na mbogi tali tika ni warumbu kaya. Osa na vivi listu tali. Muna lai vingarabe na WM na West 2. Kena kawi ni waruai na West 1. Na West 2 ni na sota tika na mai dhubu. Kamuni kia na WM na West 2 ya mai kiasi. Kamundo mai kiasi. Singa toka korlebu. Dhubu. Kemudian mai siapa waktu kemudian mai nanti na maka. Wakatal ngaki no kemudian mai malolo kia sawa. Uni takatiku ni na totolo tiko baleta ngandre watiko nangau na mena solitiko soar na warek yang mai lotoka una kemudian lai sota watin berni di sarin ronibi we kemudian na West One mendana lai sota ni kina. Kero lauten kirandini au satu tiki berandini vengu tiko mantangan lotu lebu na laku sumba yau mulai laku inan ronga listal main dormai sota meron dorbi bukan rei wasumbu. Na laku sumbu berto na West 1 ke na West 2. Na wali bikem ni na barong tiko mai balangi talangasi mai Europe tamai talei tine talei le ken no matu bale wakaki na be Magi Dubi David bina wali usar barong tiko mai talangasi tamai Vika talangasi tamai Seva tamai Yakuilan tong bula binaka talangasi sawa ni bula binaka talangasi sintiki iki mune kita sarna barong tiko mengor talangasi tumala mai beranisi ni bula binaka mai Amerika talangasi abrosa nimbula binaka randini kemundo keda nangone bumbale buna wakaki na ve mosi do bula binaka tukai talangasi tukai ki randini di singa mata lusi kemundo keda mai point race oklani sa do ti watengor ki na lenivale ni mata turani valu mbo serau ni takana tos binati no bula mai kiri talangasi noke kena matu vale tene va kaki na ve talana lemba ki rendini na umeri na uto kaki na ve kemdo na vale nei mata taltala ngasi simi kena sama keri vitu ke viti na namundo ta tergan taltala ngasi rendini ki kemdo ketan ngon to mbula venak na vale usar na tostiko na buana kelu kemdo na warong tinggor mai mata zomba vai ke randini bina wale usar na tau witoko ni tiko mai kemudian mai na Bay Area kemudian na bubal ni Malarabai dong bola binaka kemudian kita sarna tinggor mai Amerika mala bula binaka kelan na borong tiko mai kemudian kita sarna borong tiko menggor mai i Sacramento dong bola binaka kita bagi tiko kemudian mai New Zealand tamai mala bina wale usar nambos na mata Saudi kilani sana toso wabina kana bikai mbosi talanga sendre mai Christchurch tinei vili bina wali usar nanda wito konting mai tomu mui sang masla ketika nom tombul mata wale bika kede sar nanda vital notaka na toso bina na kalo na bakai avoka kem mai blenem ambula binaka tala rotbio talanga se mai blenem bina wali usar tala jo atos tal tiko nombul mata wale bika kede sarengo sa kinta bakem do tiko na dan ngone turanga tal na imbuka na wale besar bikin kita tal dengan vengo ke naun rom warong ting mai rom bula binaka bakal ngata kem ro chiko na klo kem do warong ting mai Wellington na usu na Maria tal ngasi mai roturua tal ngasi tusiava tal ngasi kopi mai Waikato tal ngasi takau mai Oklandi tal suli ke dimongan rom bula binaka tal keni ke tal ceritani ke rotuna bitinani dom bula binaka bikin bagi Australia tal ngasi mo tal ngasi tupeni tal ngasi revi tal ngasi Jerry tal ngasi penitati itu bula binaka bikem do kedesar tal ngasi tamai sepeta ni bula binaka tal ngasi Michael tal ngasi Marika Banduwe na wali usar ora tal ngani borong ting mayo den rana buem bula binaka den oke kurumbu ni usarong ade renti ni kita soting manusuri na sating mai kiram bula binaka
Wakalunga teki ko tina kalau visai, tala berisai rabu mbula binaka, tala marikan tu mbula binaka na barong timengori. Mata tala ngasi mesu, tala sana ilan tu mbula binaka, tala setan tu mbula binaka na barong timengori. Tala ngasi ana na yasa, mai mildura, tala koli, tala sa mosi bula, ni mbula binaka de. Lebu tiko na yada ubia tabuta, yasa ke una baka mbula ni, ana utingango sa walu tala nakaloko sa tinta lalutu. Ni mbula binaka mai kemtona tiko mai ngori mai Norfolk Island tala tumbula binaka kemtona tiko mai Norfolk Island tala Rusi ke komuniket sara jena tumbula binaka kemtona barronga tiko mai Samoa mai Vanuatu Papua New Guinea na barronga tiko mai Tonga nimbula binaka so tala na yala sabola tiko mai ngo oisake mobono mai raki mbula binaka tumbula binaka tala kasendau mai saineai komuniketa na leni fellowship mai saineai tala kemdona tiko mingori raki tiko mai na Golden Heights tupo dombulo binaka Grace bola mai Merika nimbulo binaka akeni wasu semi tui bawa kele rawanga bani tuin raki Paulini naturanga ta sola tiko mai saineai jina ko mai matoa nimbula binaka Karleni Tivulu cha Uai Latileta na ikele apisai umbula pisai pisai rabu merwai tiam umbula binaka randino kila ni barong tingkur mai loku kila ni sani umbula binaka taltinga Joseph nanga sotale na yala chigungoka Joseph bonandua Jima Blaze nimbula binaka sotele na via de sabolete mai tal saua nimbula binaka sabinaka na ekaventa inda baka bini binaka takatiko na clue ni roni inda mai sotetiko na ekavini singa ni kuwa vida taletiko na yala usa senre de raw motor menta no matelilo tumbu lili mai na mai kelan warong tiko mai tonga na sa mai tonga mateni singa serana doko isuwa kike munike de sara na barong tiko mai na kavini kuwa na kamutona barong tiko mento bulebu bula binaka yada bula una bula bilboy bula binaka ngona roto na makumbungungo bilboy ndo kavinga ni sa rongo tumo kwa bula bilboy bula kamutona ngo tiko mengor mena koro oni kike mundo keda na boys rendini bula binaka kamutona barong tiko mai vale ke tuku ndo bula binaka na kabini kuanda na mai tomana tiko kina na lesoninga ni favor kanta terati ko na malo saoti na singa tambu na bimbi ni non do tiko na loma nimbai tiko kina na favor ni klo sanga ninda na kerenga na favor balata na favor indona kai special kiwa indona tamata loma na baka binaka na klo ka loma ni kwai talanga na klo kanta mai re rongoda tikina na talanoa nindo na ititoko na eroni na ivola tambo ka bola tikina na tiko boli mena le kutu wase tini kabitu au via tukuna tale vida na tukutuko wasa tukuna na singa tambo matai nambula the Christian life is not a natural life. It's unnatural. It's supernatural. Koyani osala ko mai mo mai ngaraba na klo na matalo tu dava olewena mo kila ni sana senga ni raw ikia na bakayango. Sana seni raw talanga na baka bura-bura. Sana bakayalo tinga ka baka loma langiti ko na bikakeve. Na baka loma langi bura-bura enanda unreti loma langi talanga mai kivikenda. Sinraw ninda na baka bura-bura tiko mengai da ngandreva me baka loma langi mai na kalo ni siro ni sota. Na sinraw bandua ni sota. Tuna tisuba na marama ni Samaria ya. Ayalo na kalo. Irke da rabia lotua ento do numero lotu baka yalo kabaka indina. Kema ni wakangu. Na kalo ya senga ni taka mai na tutu baka lotu tukina. Ngasi lebu si o tal ngasi si o rendin tal ngasi si o mbete kalo senga ni taka na post. Koya taka nga ena baka yalo. Ya wa senga mandanga nintu ana umitutu ena matalo tu dabo lewena kakuni lengkataka. Nyo baka yalo nga na kalo
ena sotaviko. Songo na ngau na dau na numa ni sana lewara dau tukuna dau krea mai mu masula kira sambalabu na lotu e sengatunga na be sotavi. Dolu se milioni e vura ara wakataki ko talanga era sengatunga ni sotavi balatanga na be sotavi ni klo e tikunga ena nona loma ni mai. Na ngau na satangi tiki no patimio me sotavi ko na klo tisu na luvete vita loma ni o mai. Gai kau tisu wiko lako mai keve yao. Come to me. Se vea kau tisu au rani sotavi ko. Ia na nungu loma ni mai. Singra na sotavi ko na sana otoka ni kinanguri. Gai vivia ne opati mio ronga ni tuku vina ko ya. Na ngau na sa yada ni kino tisu, yada ne opati mio na loma ni mai niklo. E puno e tuki no tisu. Kau tisu wiko tukuna nga mai via unadhava me udhaka wiko. Tell me what you want me to do for you. Loma ni mai rawa duan na loma ni mai niklo. Puno ya sana iyo tunga na vika keve mai wana klo. Yani bera tiko ni utor na leso ni kua sa bimbi amo na numatiko ena sinravando ni ngauna sinravando ni dona ngauna mena lande ani kina na klo na numu ya sana ni vakayango sanga ena sanga ni dona indi ena sanga ni dona sekondi ena sanga ni dona ikalawa mena vakayango kina na klo o koya ena vakayalo tinga renre ni mbule sa taba na tamate ni kua balatanga ni o tikunga ena loma ni mbai vakayango. Santo ko bakay mata o tuwe kanta na lutu ba Kristo. Mentanta undingita ka nangaw na menta vakayalo kina. Kaya manina worship team nangaw nangaw biya parolo ilang serki nang go sasanga mo vakayalo. Kanta nantaw ni Bingarabi. Nangaw na nga yung tagay baraw Bingarabi kina, tagay takatay kyan naman tabakayalo. E siya kanina bakaya na kalo. Tuko na tingo bangko ka na tamatinik kalo otso ni, kaya mo daw Salomani, daw sa may buwan na kalo. Beloved, you are from God. Ang tuko na kinoko, nilibo ko itiko lamang mundo, laylay ko itiko iburuwa. Greater is he who is in you, who is in the world. Ya vida na itukutuko beba mande o takarawa, nimber ni na andana buli na lesson. Kaya baka na bango ka endongo na itukutuku totoka na lesson ni na kana sotavi o na sotavi nga ena lama ni bai bakayalo ni klo. Enda rongo da tiko na talanoa ni tito kongo. Enda raida kina na favor ni klo isanga ni daw lako baka Italia. Yo kaya tiko bikanda God always been concerned with his selection. Nabi ka, nindaw vian dingit taka na klaw en dua me favor taka, e kawai sarangakin. Balata membiuta na na baka tulawa me kakuni baka dalaka, se mengay baka tataro talikin o kwa. Nana dingit taki san dingit taki kanda rauma in bera ninda sulu. Sa bera saranganin buli na burura. Sabi dingit taki raw na kalo. Iyan na may dingit ako ka select taka yung dua, me favor taka, kaya ena siyang ni nabakadalaka. Sa kadibigyan na may, ena ngaunan tambuli, sudo may kina, yan na namun dingit taki, me lako biko na favor, ena bakataw, may naloman ni bay, o tiko kina. So, era na numa me, nilotu da, na lotu erlewen, siyang singdo na lotu ba Kristo, da. Na kambing nga na nung manidaki na nisang tiko niyo sotabi. Na matalo tu ba Kristo da ba nga tiko kinangori, lako na loman ni bay bakayalo di kalo, na bunoya na sotabi ko kina na kalo. Naronga da tiko na italno ni tito ko ni Mosese, ni Busotiao, tito ko ni Roni, nga na sa veimba tiko kina sa rabi vala tiko irana tamata bakay tito ko wasya tiko na madaw saoti, nindaw tu na non tito ko ni veimba tanggali. Endo vakaraita kinai titoko enai tutuo tukina sena vera Israelia. Endo duanga nei titoko ni duana matangali. Ko sa taurati ko nei titoko ya. Ko seranga nona tikon authority enolomo ni matangali ya. Ngai resa nanuma meresa tangata na tamatini kalo o eroni ni o koen duanga nambete. Vera na Israeli sena sen dingi tagi banga tagi ko tiko na klo me daw tukuna na itukutuku ber na Israeli
Na non rabi mbaya sange tukuna kina na turanga me kaumai ando ne titoko mai na be ia usa toko. Me polai kina na dan renta saroko da tiko na mado sauti. Me raning kai mbiu kina vale ni be tabaki. Me kai laurai o the indina i tiko kina na favor ni kalo. Ni kuanda satos ni kuana lesson ni kuwa na nonandau ve favor taki na kalo, the divine favor by the divine approval. Ni lako mai the divine favor kena nona divine approval na kalo. Meraningai saraviki na o the favor taki tiko. Tukuna bango na kalo vi Moses to place the rod in the tabernacle of meeting before the testimony. Vida na kambimbi o via wase na kabini kuwa ena wase ena tikina lima ni wase ni vola tambungoka na tiko voli mai na lekutu wase tini kabitu na kena tikina lima vatingo na tikini vola tambungo na lo na tikina tolu ia mo volana ya de eroni ena non rai titoko na livai ni nandua na titoko mai veira na turanga yandua ni non ragase ia mongai virikotora ena vale ni ve tabaki ena mata ni kato ni ve alalati kauna ve tabaki kina ke mundo tikina lima ia na kumbu na titoko ni tamata kauna dingitaka ia kona vakotia me kua ni kai rongo tiko viao na non randindi na Israeli. Na tuku etiko tuna bango, the man's rod whom I shall choose shall blossom. Se ukai mbega kwa na ititoko nga kwa tiko kina na favor ni kalo e na vareta nga mai ni saan duota ni na kayar. Ni nambasika kina nambula. Wakati tiko na singa tambu ni rambala ke na rai titoko manduta udoko veutikina na dhanra tau doko na liu ni veia busa se radui matataka mai na non rea busa nga imbiu ke na vale ni veitavaki tukuna vango where I meet with you vatike Moses and it shall be the rod of the man whom I choose. Only one rod will receive from the presence of the Lord. Na kambimbiting mo kaniram biu watakede nandua na loma nimbai. Duanga na lo under the same atmosphere, under the same religion. They believe in the same God. Dua watanavano erambiu kina. Erambiu kede na loma ni vale ni veitabaki. Erambiu yani anavonua koe tiko kina na serau ni kalo. Ko era ni saka enda sa lotu ke de tiko enda sa biuta ke de na bia na tabako nengona ia na favor ni klo enda lako pakadontonunga kina vanua e tiko kina na tamata i bia favor taka na klo era Israeli tau doko era tamata dingi taki tau doko era andua ke de na titoko na ivare take ni sa tiko na authority ia na kana le visau mai na mandu ki na kambula au kai tiko na manda saoti singa tamu na kau e tiko vikanda na tamata iko reno baka mati ento na kambula reno koto mendo na kambula ki na mati dona bulu maka umbula baka mati me mati dona ikambula baka mati me mati dona toa embula tu reno baka mati mai na mbula ki na mati na kau nga mo kau tama ento na kamati me lain bula ko ya sana no nan duan ngana kilo na kena lako mai ento na kamati membula mana titoko mandu mengale mbula au sala ya tiko na non dele soni ni mataka ke lako no Moses ngai reido koya na titoko au liko mandando na kena iva vandewa na New American Standard na iva vandewa ni kena sambasika na titoko ni roni na ngau na lako ni kino koya tukuna vango kana ivola tambu tikine walu. Now it came about on the next day that Moses went into the tent of the testimony, and behold, the rod of Aaron of the house of Levi
had sprouted. Mataya. Raido koe ni sa pamadala takatiko na mado sauti vida na kambimbi. Sprouted to produce new leaves. Gai raito e no Moses sa raido koe na itito ko nero ni sa duridake sa vakan raw namay. Or to start to grow and put forth buds. Buds, a small lump that grows on the plant that from which the flower develops. Sa kawalangan ni raido ko na nraw na sa tiko talanga me sa tiko mbasika may na sena sa tukuna tiko maya na buwa na mbasika. O dia sangay mbasika sa to blossom a mess of flowers, especially on the fruit trees. Sa kawalangan ni duanga na sena sa sinay saranga na sena. Ito kuna tiko blossoms. Sangay raito nga no Moses sa mbasika may na amontin reu. So wili katiko bikanda na tiki ni bola tambo indai. And the rod of Aaron from the house of Levi had sprouted and put forth buds and produced blossoms, and it bore a ripe almond. Sangatalen ngay mbasika na buwan ni amondi kwa sa pasta ko kwaya na na buwa na bow na matua ndreu. O kaya may na senga kinandreu. Nga na kanda yada vir na feva. Era feva tagir na kalo. E totolo na ka era habastak. Yo, ni kuwa nangaunus tadi tikina. Ang kay reyda ito na ibabandewa. E kami-kamida na ibabandewa ngo. Kwa ato na tigibubulikina. E na kabinisingan ni inday. Sa matakatiko mbeka. May natokole loma. Sa matakatiko may Europe. Na ibabandewa ngo kay tutoka ni salako ay no eroni. E na mataka ni singoya. Sa reyda ko ay nindo na. Wango ka na tikinewalu. And it came to pass that on the morrow, ang kay tobole mo baray na nawasin ibo na bosongo. On the morrow. Ngo na katukunan doon ibabandewa may na dakes. Ngay lakoy no Moses on the morrow, na bosongo na morrow, the future will bring new things. Second ito naman go, tomorrow, on the morrow, on the future that brings new things. Ngay lakoy no Moses, sambasi kan dinamay, and doon na matakabaw, and doon na kabaw, and doon talaga naka, esember nimbaw yada bakang doon. Na boseng go na morrow, and doon na mataka, and nakotama, and doon na ka, sember niyo tobale bakang doon. Rongoda. Doon na ka o simber niyo tobole bagandua. Ni sambasi ka na favor ni kalo, doon na ka o simber niyo tobole bagandua. Hao ni sa wili ka na bagandua ya. Sa duwata ni din nga na bosa ni kalo. Balat ni simber bagandua ni doon na ngaw na ibura-bura. Nga nambuli ni bura-bura, may azaba may na singa ya, may azango, may doon na kaumandu, may bula tali. Men dua na kaumandu, me dua ngana sekondi, me tumbu, me vakandrauna, me se, me ndreu, dua tingana sekondi. Koe ko tukuna kina na ibabande o me na dakes, tukuna tiga vangoka, na tigini bola tamungoka, tina walo, and it come to pass that on the morrow, Moses went into the tabernacle of witness, Don't can one day the tabernacle of testimony. Ngay go the tabernacle of witness. Na kaun lay witness takay ka and doon na kabo sembera ni yado bakandua. Ni na favor taki ko na kalo ni ko ronga. Doon na kabo sembera ni ba yado bakandua. Na kabo na kalo gina no mumbol. Meron yo kilatiko ni o tamata special. Ngay tukini bango into the tabernacle of witness, and behold the rod of Aaron of the house of the Levi was budded and brought forth buds and blossom and blossom and yield a ripe almond. Torede tigo na tigi ni bola tamungoka sarui kambimbi menda kila au baka binata tigo na klo mate kalondina. Na kau binata kini no na kalondina ko sanga nindau baka Italia.
na blessing e sanga ni baka vitalia. Na favor e kandi na nga e sanga talanga ni baka vitalia. Ko ai umara utaka tiki na kalu me baka tiki na tamata ndeu tiko the natural favor or the human favor. O sa toka tona poste vero iko. O sa vili uta ki toka. O rede ni sa thurumai na dhaka ya endua na leo saranga no matawu vale. Sa ngole kia the human favor. Se mani tiko koea wa endua na degree se senga. Se mani qualified o koea na dhaka ya se senga because of the human favor. Ona kotiko tumai me mbito na poste ambale to tiko ikai ko control, that's human favor. Loma nimbai nikalo? No. Sanga saranga era tu ke diga na Israeli no na tamatan dingi te kita doko balatanga ni kalaundina e kandina nga naka e dakaba e sanga ni baka tamata sanga ni ngai dakaba na kalau in dua naka me baka tataroki na tamata e kandina saranga yo ni da toso na loma ni mbai ni no gustari taka toka na lesson ngo au tu na tiga na singa tambu ya ni rasa ambiu ya ni ratito ko mandu ni dona ka mandu ambita no ko na roll enangingi malata ni satiko na tito ko ne eroni na favor ni klo na ngau na rambiu ni kina na tito ko ngani eroni ngangingi ngale tra na kato ni be lalati ngona bono e tiko kina na nduindui ka tiko kina na favor ni klo na bonua o baka ngingi ki toka kina saranyo tiko na vale ni vei tabaki. Saranyo ba gingi ki toka na loma ni sungu lotu. O sa lotu ba Kristo, o sa lotu pentiko, o sa sau, o sa lande, o sa tangi. Ia na pono ngau ba gingi ki toka kina ko ngai na tukuna viko na mbula siya na mati. Ko ana no sa ambiu ke ni loma ra tori mate ke ni titongo. Wasa so wana klo. And the satori wat kende tingo, and the tika na loma nimbai ni vangaram bula vakayalo na bula e vaklo, and the tika kende loma ngok koya o varong rau tiko mekina, mbaleto sa tiko rau loma. Nangau na resampiu kina, kongoka e mbimbi tiko kina na tuku e na kavini singa ndai. Ni the tobole amenda na reida na klo and the ngarawatiko e na kavini singa ni kuwa. E na usama madala taka tiko mai vida nei tuku e na loma ni singa tambu. Mbalata na atmosphere e ratosa toko kina na iti toko kevengo. Gatuku ni vango the supernatural life resulting in the supernatural or the supernatural life resulting in the supernatural fruitfulness. Balata sad supernatural roti ko nambula ne yeroni. Gaimbian in anon reti together, they all natural rod. But Aaron's rod was supernatural. Ko era gai nangaw na ratau yani kina na bali ni vitawaki na tito ko nga neroni ko sa supernatural roti ko gaingi gali kambita nga the supernatural ko na katunga ni biyalalati. Kona bono e tiko keve kina na mbula, na kamate e mbula ikia. Na lomba ni bainga ni kalo. Haya ibi kamani na biokani, au sa tuku na listale, Christian life, it's not a natural life. It's a unnatural life. It's a supernatural life. Na ngau na gai tarai koe kina, na kato ni vea lalatia. Sa viso ikia. Mai na mantu, sa durida ke me kambula. Nona ngai durida ke me tito kombula ngo me sa mai na dua na kau, dua na tamba ni kau, mandu sa kautan na wakana, kautan na kulina na tambana, sa singani me mandu, na ngau na sa tarai koe kina, na raki wakaloma lang isang durida ko koea, sa mbula. Balata na mbula, e lako tinga mai huana kalo. He is the life. Koe nga na mbula. Kaya ngai dota ni kina na anai tito ka nironi. O sa kau titolo o tuku na tale baka rua and I kabini singanda indai the supernatural life resulting in the supernatural fruitfulness.
Basically, the divine approval. O tu natale the divine favor by the divine approval. Santo favor taki kanta na loloma ni kalo na kauko ni kalo la talanga mai kina na mbula I wai e mbula tiko me baka na kalo na kai vina kata na kalo. Ninda raida tiko there is nothing we can do to cause life to flow from the dead piece of wood. Sindra wanda ndar kanta na kawa. Mana loma ni kila na katuko na kalo ve skeli tolo sa vulkaviti tolo sa vulkavitu na ngau sa reda tu kino skeli na mbuda ni sui mamada sa mamada tu na sui ngai kavango ka na kalo skeli e rombia ka ni ratuda ka na singo skeli sa sarani o ko e profita ko sa rani tu kuna ni yo ke na senga baleta ni sa tu na loma nimba ni profita sa profita tu tiko bikoya na prophet sa anointing tarung ko na kalo rombia ka ni ratuda ka na sui mamada ngo sui matengo kila na sa ngai so muskeli o kemunenga o nikila. Koya na nona sala koya ni na kaumantungo ka. Okay, there is nothing we can do to cause life to flow from dead piece of wood. It is all God, all Him. He is the only one. Koya nga na kalo era di kotomay na mati kina loma nimbay nimbula. Koya sa rimbimbi kina nonda vaka iyo taka na nonda mbula menda vaka iyo menda tiko na sana ni mbula kavango ka o Moses vir na Israeli I lay before you life and death blessing and curse kay ka kwa choose life dingitaka na mbula kunyon dingitaka na lotu ka kunyon dingitaka na itutu lotu ka kunyon dingitaka na rai lotu choose life malatan loma nimbay nimbula e vakaya lotiko ya ren kay lako kina na favor ni kalo ngo kay sanganin do na COVID-19 ngo sanganin do na coronavirus ala ko tingo burubura en do na revival da kabatiko na kalo I burubura ve na lubian na merakila ni kalo sa lako tani mai na mate kina kambula mataloto da bolewena sango na modabu kalau kina loma nimbay e tigo kina na favor ni kalo. Sanga ni tigo kina na ndandavo. Kabaka sanga na kalo, and then singra ni sotawarao na kabakayalo e tigo wa na kalo. Supernatural achievement is the origin of all true ministry of God. Iko kadibi tigo nandona ministry, vela uray tigo nambula na favor ni kalo, nangandevi kina na supernatural. Sambalavu mai nanandambula na kaiviti na kena siamati tiko na matenitu na vanua na lotu the three-legged stool ko tuko no ratskuna no na kalo nga na sira nindo na ngauna na may vakayango kina na kalo se vaka vanua kina na kalo ko na vakayango tinga ratong to tinga na matenitu tiko taninga na vanua na tiko taninga na kalo sa na kalo tinga ndavi na kata na favor ni kalo na nalako ya nina sana na kalo. Hana ka dari kine nindo tani o te vita. Mana nona tutu vere vakatui ka ko yau e anga ngavi yau me utorbo leka tinga wana kalo. Na nona vo leka ngavi yau na kalo na nungu binaka the nearness of God is my good. Ya ndo na tui e tukuna. Nona binaka na kalo nona vo leka ngana kalo na nona binaka. Same rosa vol kapitu tu no koya tina va en dua ngana kau sangan re bongori ngau na sengata tiko ya me tiko ngana vale choba na vesin ke ngana numbula me uparai da tiko na langi choba ia ni ndala ko tiko mai na nonda lesoni ena kabini singan da indai en dona kamen da na kila nikua na vanu e tiko kina na kalo ngoka the message is clear ba na tiko na message ena italo no ni tito kongo ni duatani na vanu e tiko kina na kalo. Au baka bini nakataka na turanga ni kauta kede moko na non reitito ko na Israeli ar tamata baka toka yada take na be yada iso. Mai na ngau na rasudu kina na non randui tukanra. Rato na kai kawa I rupeni, rato na kawa I kata, rato na kawa I ciuta. Ira kede ngokai na yadhanra kede baka imbale taki baklo.
Au via rei the mandangai vida nai tukutuku na mataka kabini singa ndai na ngauna sa rasuduki na lube tsakope na vola ni vaka tekivu sa sudu na lube tsakope sa lai tiko ko na vale ni lepani sangai rasudu na lubena sangai vaka toka ya takiro ko na lubena sudele rupeni ngatu na bango ko lia na ngauna sa suduki na kai vokai rupeni tuno ko because the Lord has seen my affliction, surely now my husband will love me. Rupeni. O dia sangai mai sudu o Simeoni. Simeoni sangai botoka because the Lord has heard that I am unloved. He has therefore given me this son also. So she named him Simeon. Ngauna sudu kina o Levi. I have borne him 3, therefore he was named Levi. Watokai meadano Levi. Now my husband will become attached to me, our Levi. Like sudo chiuta. Tukunabango ko koya. I will praise the Lord. Therefore she named him Judah. Vakatokaya teke tikumana Zandra. Zandra kede bukantuana Israeli. Enayada vakaroro teke na klo. Dina ninta vakatokaya teke na sonayada. Matalotu va Kristo da bandalewana. Sonayada ngori nanduindina danda vakatokaya teke na ia nanduindinga. Uira keda na vakatokaya teke anayada e vaklo. Nanondro lomanimbai singani lomanimbai vakayalo. Lomanimbai vakayang. Koya ni rabiu ya ni lomani vale ni veitavaki. Na bono ya sa kautamai nanduindui. Na kabini singani ko vakamasutika manina varongo tikumai. Se matalotu da vanga o lewena na kambimbi mana vakayalo. Balatana bono ya ena ndreta yadi. Na nona visotavi na kalu. Totosong mandanga valelai. Maina the dead wood to a living rod. From the dead wood to a living rod. Manandona kaumandu mentuana titoko mesa kambula. Una tu ne veterane kabini singan dindai. Menda kilati ko na non tambula our life, our spiritual life, our life, the God kind of life, the Zoe life. O sa na tuntingo nambula na pabutiko ni uto. Sa nambula sa totoka tiko Amerika, totoka tiko Englandi, New Zealand, sa iviti, o iviti totoka ambata nambele, on rutia ngame bango mbula. O sini bia bosa nambula ya. O bosa tiko na God kind of life, the Zoe life. God kind of life. Nambulangoka, ko tiko from the dead wood to a living rod. Ni siniravanto ninto ya kabadona kama na kamati mele mbula kina. Nona kede tinga na kalo. Nona bondo kede tinga na kalo na vika kede ngo. Ini da bialako na loma nimbai ni kambula. Ena ngandrevi kina. Menda na vakila na thawa e vina kata na kalo kina non tambula. Huira kede rento vakila na fewa ni kalo na non rakakede. All about them is God. Na kalo nga. God, their source. Our life, remember, our life is hidden in Him. Automating of the life, the God kind of life. E vuniti ko wana kalo. Tiko wana kalo na kakete mbaleti kenda. Tiko wana kalo na kakete mbaleti pati mio. Da wina kata mio rai, alau me biao. Wina tiko na mena da mio daka mio rai, punti wana kalo na elakon matea. Para tu nambalau e mutaranga na tutuni sunle chisu. Au tika da rabu nuai fel no wai mate fel ke vondo na ilavo. Taranga tutuni sunle chisu. Muntu na inta vendra. E puniti ko wana kalo na kau bangara tingori. Puniti ko wana kalo. E no na kabuni na kalo ka na buko Solomoni ni ronga na kalo ni buni na ka. Kana babalangi the glory of God is to conceal a matter. Na loma ni kabuni na kabuni tiko na loma na glory na kalo. Loma na totoka na kalo. Ia na glory ni kalo e tiko ngai na loma ni na serau na kalo. Tu sabe ato so mbalele ngo au ka tiko ni to na to so bakatito mbalele ngo. Bala sarim balabu na ngauna ni non dalotu. Sarim balabu na ngauna ni non da bakaitabi bagalote sanga ni dake de ya. No lotu no baitabi bagalotu no dakaba na daga ni lotu ona soro ke baka o bakayango tiko. E ko bakayalo ona reida na kambula ela ko tiko mai wana kalo. Ka ke den baleti kenda na kalo.
O wosti uba lewa virna, veo kani mane asabara, ni ulako ne asabara, batin ra songa no otela, songa na rara ni wanga buka, lewa sara tuku na isa, asinga ni madala nambula e madala tiko mai wana kalo na kakede mbale tiko, e tiko kede wana kalo, na no mambula. O se utu na talabandua, our life is hidden in him. Na kanga mendana da kavango. Mendana vakaio, mendana toso ya ni vikwa. Me vaka da kavana titoko ne yeroni. Kia mani na vakangu, mona tovolea, mona rawata, mena vakayalo nambula na vese kondi totoko. E rawa. Maleta, matai, na vakathingo ene tiko. Lala na tanga, se tau na tanga, na vakathingo ene tiko. Daka se senga, na vakathingo ene tiko. Na vika kede yali na nunga ni to sule vika to wura ni tiko na kalau, na kakede ena normal tinga. Kakede normal tinga. Ya ka wakanta lako tiko na loma nimbai, ni favor ni kalau. Au sa tuku no tivira na leoni lo tiviti, tu na vira na marama ramai bule na marama randin tal gaske viti rumano sori na noa, au no tuku na wabo ke tiko sa tuku na talanga ningoka. Ke o toso tiko na nong level nimbera na COVID-19, no mbula bagayalo, ke o se taura tinga angoka, iko sana sekandi na vakila rawa indo na sekondi, na kasa na viata kaba na kalau e na ngonongo. Iko masaba kayo, mona bisao. Vakaio, masana vakayalo ka vakaindina. Ngona non rangau na kami-kamida, irna vakayalo vakaindina, ena nona loma nimbai, nona ta kalau. Boti kubikanta vida na miniti, onong kami toma na tala tiko na lesenengo, ena loma ni singalo tulebu. Kaya vakay senga without this God kind of life, or this God kind of ambition, we will be less than the people God calls us to be. We will be less than the God kind of people who call us to be. Na kalau ikavivi ko tinga nandona ka. O yau niu ni ngauna au o lako tinga mai kina mo maingaraba na kalau 1975 o sa sulia na nong gumbula. 78 o sa andau ni vivalo tu takitu. La yada na ngauna o sa taronga kina na kalau. O ni kalau dinam beka o kemuni. Sina madala na dawo tala no takina tala nongo. Balata sa oti e vio nangu ambaki nungu dau ni viva kalau tu taki. O sa le taronga na kalau ni kalau dinam beka balata ngo. Na kake the wilika na ivola tambo. Na kake the au vuna utaka e sanga saranga ni tikini nungu mbula. Ni uvuna utaka ni kalau ndau viva mbulai o ya ui valimbula au dhuru madha o rua. Ni uvuna utaka ni kalau ndau viva kalau ngatataki e tini na stoa mai navu au undina u avo kitu kina. Gaingona ni viso mernama kamele iso minandina usangkai vaka uvuni voli ana vi mata ni stoa ya. E me uvuni me avive na la yo tingani lawo ni viso me no vangar dina utale. Sa vida la tikedenga na vika kede. Sa le yada ngono sa taro saranga bu ana kelo. O kemoni ni kelo undina meka. Bala sa le yada mai na nugu bata taro lama. Deri rai sa vala na kelo ungarawa tikungo. Kelo undina, kelo undono. E dhalanga na loma nimbai au tiko kina. Au ndau vunau. Au ndau ni vivalo taki. Ia au vakayango tiko nga. Ana sengan indone sekondi, ana sengan indone indi, ana sengan indone kalawa. Mena vakayango kina na kalau. Kana vakayalo tiko. Nangau no sa mai tovole kina. Me vakayalo, matai ni kango. God restore back to me what the devil has stolen from my life. Kakeve mbuta ko na tevor nungu vakayang tuya restore takeve mena kalau. Is a God of restoration. Au kilani utal no tangoka ena numu na itukutuku so bike mo na barro ngoti ko mai. Kaya na numu na kalau sa kosing kalau nrabu-rabua sing talangani kalau me vangkara na kami sulia. He is the creator. Na kakeve baleti ko na tingam baleti ko me dava na ngauna ono matikin. Sing sulia tal ko wandua.
Na ngau lako mai kina mo vakayalo. Pono ya sana lako ani kina na fewa ni kalau. Sile ke mo kana vika keve. Ento tonu ngami nomu. Na ngau na sa sile mai kina ha. Au sangai reda. Na vika keve mbaleti au. Sa vivi ngama na kena ngau na ngai. Ento tonu me vivi mai kina. Yana, it's a personal decision. Balata using kilau bakayang sa bakayalo. Au no gitabi ngani koronga. Me undomo ni kalau. Au sing ni tusi ko yani. Au ma endomo ngani kalau. Na nomu dhaka. Na nomu batang enti kan ni buli nomu koroi. Gore rawili ka de mer resources. Na bonoti ko kina ma England, America, New Zealand, se Australia, resources tu dongori. God is the source. Na ngau ne tasongo kina na source. Ana bili ada kike de bodona resources. Yara no na bakila kina na tanga vivila na madha olala. Ona vakila ni sa struggle tunga ronga kama ni mai balang so tunga bango bio ingase balang iko masata kata tunga no kalau ni buru numbula kila nang ona rabiumbi kina mai chipita na Israeli ngai fe watakir na klo non rayau keda na kai chipita ka sulu mai bir na Israeli rawata na klo tuguna talatunga ni voltam the wealth of the wicked will be handed over to the righteous so ratika sen no valengori na kai non baletiko tigo vira la kongan lo manin bai vai alo mena fe wataki ko na klo ona lai vakain do na tomata ko serengai vina kata na klo without this God kind of ambition or life we will be less than the people God call us to be. We will be less than those people. Na kai kalibi ko tingin nakalo ko ni sabi kalibi bibarotaki. Na blessing sa nato sa utungan. Au senga ni biaba, o senga ni biaba okata me blessing na kalo o biaba okata ngana lona loma ni bai vakayalo ona tonangai tora ene na singalo tulebu e tuna tibango ni voltamo. Se lako tunga na harvest sa tigi butalo na tata musuki. Tunangai tora. E sinta nga na natabuka kina. Ena siya matunga. Siya lako tunga na mo praise taka na kalo na kaya na kabutiko. O rito tali, doon kabutali sa tikibu. May buwan na kalo. Iyo lako nga na loma ni baybalo. Na kawitin ito ginikwa. Na second nga reto ni kino Moses. E senga niya dobrano na baka sama. Rongo da rito tingmay. Paro tinitiko na lesyon ngok. Reto mantanga na kami na ngay kurang buita ko Moses. Na itito ko mandu sa doon na bunikaw. Ana kada bisau na kau kaitiko na babandewa na mana dex tuko na tibango on the morrow, and it come to pass that on the morrow Moses went into the tabernacle of the witness. Sa tuko na tibikim ni morrow, the future or the new things, and the tabernacle. Sa reitunga no Moses sa tumu na titokong komento na punikao. Sa reitunga no ko sa tumu na nrauna. Se reda tunga ko nan rauna asamba sika mai na sena. Na sena tonto no mengai lako mai na vua, mengai vou matua ndreu. Ngai lako mai na vua ya sa amon ndreu. Dala to ko na vou matua. Yana kana da kabana kolonio lako na loma ni bai vakayalo. E na senga niona tangerawa. Na feva ni kalosa na lako tunga mai. Kina no mumbula. Iyo ni kuwa iko mo nambite ndo na vakatulawa. Enda diva kede menda blessed aki. Enda diva kede menda bula vinaka, menda tamata bula vinaka. Ka aku ni levu na tobi mati. Enda diva kede, enda vina kata kede. Me levu na kavi vinaka, na vale, na motoka, na vina kata na bisnisi. Bala tana kakete langai vina kata na kalo. Kati bango kana turanga. Na kalo na tamamundong may lamalang o ko'y kilati ko na karangan rewa tiko na kay wururan dongan rewa tal tingo ki mundo. Agar na kay wururan dotan na system ni bangangar mera stop kin na karangan rewa. On kenda na matin na san ni kalo dotan. No the system mo kenda da bangara na kalo. You seek God first. Tuno ko garato manda na matin tu ni kalo. Kenda na alundun. Seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added over to you. Your right standing with God. Now, right standing with God in the supernatural, in the unnatural life.
No lako ikia. All these things shall be added over to you. Na taso mai viko. Na vi wakalo ngata takini kalau. Oh, endina nakalo. Dina nakalo. Dina saranga nakalo. Koe kalau dina. Kero vital no tiko kerantini au sawa sawa bu kibir na marama so na vi lotu ibiti. No rawuli mana sabara so na vi osia moni wuli kina mai balang. Oyau kero rendal katu na tur eruna bula. Rona bula kita sasomi rendal katu nga balateni tiko na thaka ni kalau meu thakava. Na bono meu vila ko kikina saru daru rona nungu motoka. Lah. Sa vana motoka au sa kira tu rental ka dona bula le rona bula rental ka sa sauliu. Ale rona bula sa mondona. Au babu ni binaka vikim ni nandau titi bagi tu mai mai bibu gitu na rental ka. Rentos tiki na nalaka ni kalau. Dona singa kero singa bugilul kero sabital no tiki randini. O klani indina na kai tuko no randini. Reida endundu no mer na soma na isung-sungulutu na no motoka. Ira me bulia. Rosa ngabul katul na mbak ngoka. Ayuko ngabul itu no motoka. Dana motoka o soma na kena repair. Dunu merah bulia na isung-sungulutu no motoka. Ngosa runa bula na rel. Osange kardini. Ni raiwabo ki buru-buru na kalau ibiti. Reida koe endua. Mena mai ngasilewu ni All Nations. Ngai revi kendaru. Si revi kendaru na kalau mana kandaru kila. Revi kendaru na kalau mbate kila koe. Ni rau ni ndaru dhuru manan rakingo. Ndaru kuni somi kuni wuli na motoka asia na vale. Rau ndaru dhuru ma. Ndaru sa dhuru ma rau chingo. Rosa wul katul na mbaki. Sa kila tiyo na kalau ya. Kero yutal no tika na buki lulu. O kila ni tiyo nga nungu mbaki tulan rau bata na dola. O lako may nandona matakalela ni lutu lebu. Mo may tarayin doon na sende. Nandun nga na nito wonga. O presta kay liu. Kila ni nandun lako na bank machine ni tikom doon na wonga. E nandun biyaray naman kay liu nanda balance. Balata nandun kay tarana ilawan dangan rev. Merau soto pati kinonga. Yo sa kila tiko. Ni tulan rau bata na dola itiko ng banki. O sa mani bita na nunggu kada o sa presta kasarana. Nunggu namba ni pin namba. O tambagay liu. O reda na balance. Ni roda ni reda o mai. Nunggu presta ka bang kong o reda na balance. Sa tuilo maya. Donan raw bakatata na undulo ng dola. Au sa senga ni gila nanggang kani masuda pa mi utabuta. Au sa senga sarang ni gila nanggang kani masuda mi utabuta. So ano no tu wana kelo. Ya kanga maybe ona kelo. Ayaw au kadibiko. Au sa patu tonu seranga ole terana nunggu motokabi Escomoros. Toro may na motokaya. Sa kau terserang yang kayak ber-ber nunu may utorangan na singa waro lutu lebih ame warumbu kami outline mertole redan nunu kubetinani. Sangkai out tu na singa moniti. Au baka reida lisu nambange uirara bako tu may na sendi. Eno nung kumbange. Au reida ya Katolika, Wesley, Anglican. Sing-sangran doon na All Nations. E wango yo na kalo. No mumbulay singa nitiko na All Nations. No mumbulay tiko biyaw. O sing taro marao na wani matangu. Naganganga ni masu sa dabuto wana kalo na binaka. Kawaw sa umandu atu na bagayatu-yatu. Malato kila. Ni kalo ya kila ba binakatake na kaungan rewa tiko. Au sanga nimbera kina na All Nations, au kila ni akadibia undina na kalo na All Nations. Nakangabia ba kumulideo kina na kalo, o yau na nomusos. I am your everything. Nakautala no ataka kina ni kua, marino kila. Nomu sunga-sunga lotu, singa ni tiko kina nombula. Nomu daka-daka, singa ni tiko kina nombula. Nabika kede sara, singa ni tiko kina nombula. Nombula tiko wana kalo. Na kalau befe wataki ko.
Dona kana kena levo ni vivo bola imbalata na moto kaya. Sorot ko nang balati nung kasi levo ni All Nations. So reno bayang katakan beka na ilabo ni sungsunglot singdo na num ni ilabo na All Nations. Ala ko may na moto kaya. Na ilabo nga na nunggu kalau. Taraira nga. Mata alo binaka. Kaya warongot ko manikua wa bita main to na sendi. Nangonong ko sabi pa wala katal na iwanan raw na undulu. Na salay wala ni iwanan undulu tal na kilomita. Samba di vivi gitu na moto kango. Vivi na sa sabara. Vivi na kaya na itasiri. Na moto kake veo ovuli ay isang anikani nitong matububali. Kangambaleta na takal na kay kadibya ukina na kalo. Ubiatal no taka bike muni kila kuninui taka na lutu olewena. Siya na biwa kani o biwa kani kina. Lako nga na loma nimbay bakayalo tigo ikia na kaya baletiko. Me bakasara nga na ka ayado ena itito ko rei do Mosesi. Indua nga na sekundi. Tumbu dake na itito ngo me sa kambula me dona buni kau. Me bakan rauna me se ngai vua mai sa senga ngai vua vou se matua Andreu saranga na yamonti. Ronga da rei do mai ka Kevin baletiko sa Andreu sartunga. Kilana ka Andreu senga ni Andreu batalen dona ikolo boita mera. Doanga na vangi lai me liuaba. Salutu na Andreu. Lantenga na loma nimbai bakayalo. Me liunga ni na vangi ni alo tambu. Ko na kautamai na ka baletiko ko sa varot. Andreu tiko ni ko. Undo lubika mani na varong tiko maingoka. Go na madawa. Ni na favor taki ko na kalo. Go na madawa ni na favor taki ko na kalo. Kalau enan tola babi ko na bikato mo sang man ital no takbir na ital ngasi. Awot no ital no sangay bango bira. Me adom menangon ka sa zero balance tal toke nang bangga malatan daw. O yung nindo tukuni alo nga bango ka. Sa tenggiri sarangan ko taliwo ni so samba si sarangan no bali. Ko santo bakanto ulam takatunan no tukuni alo. Ni ko ang kay utiko bango kito utiko bali rosande no tutso bate ke miami. At tenggiri no taliwo ni. Tata. Oh, go kon nasa. Kilay nasa kasambo ko to na mata na may tabiho ni. Tata mbula. Hay, mbula nasa, mbula bina. Hauda, huwa niya. Nasan? Tata, nung ko naman ni account ko, may na BSP. May nasa, wala sa rin naman ni account. Kasarbi meme, kung saran doon ron ng dola, laimbita sa rawan na account ni nasa. Awang ko isa nasa, kung matambo ko si madalabiyaw, o then lay withdraw may. Yang kay non rea. Nanunguto nasa. Derong ato tumbi ako nasa nukutuko ni alo. Nasa. Nakilaban ako o meme. Kinaban ako o meme. Niyan don ron dola semper may 5 na minute biyaw. Doon nga naturang ay koto men don ron dola. Koto mo meme. Doon naturang koto men don ron dola. Suliminggo ka. O binaka meme. Usama masar turang. Pakalungan ta naturang. Singkilaw din na dana. Ni pakalungan ta. Otsar tungan nung kumasu. At ang kira talibon ni nasa. Tata. Nung kunamba ni account ko. Nanumbe ko nasa ni nasa bakilabon din natin ko tata. Yan ay labong nga non taru tata may idaki. Kaya mo kaya ko nasa kun kaya may bang ko isuba balata isuba ni gadaru. Ko tiko may idaki sindra. Kaya ubiatal no takatiko saru ibinaka na kalaw. Au baka mamasu au na baka mamasu tinga. Lako na loma nimbay bakayalo. Ni lako na kinini kuwa. Ni kuwa talang sa stawan Andrew. Ko sa Andrew tiya. Nga Andreu sa taba ni tutungo. Nandreu na buni amondi. Kila na amondi. Kwa na buni kau nga. Endo tukuna iliu. Ni santo visaw nan raki. Sa mani pakataba tu na winta. Ni sa sena amondi. Sa tukuna. Sa bola ka na bola kata-kata. Kwa vina kata na kalau membito kwa na buni amondi. Balati ni olako nga na loma nimbay ni supernatural. Mesambasi ka na favor ni kalo sa Andreu saranga na pisaw. Bombo na mata mo na puno tukin ng gori. Au sa vakila, au sa dona taste. Sa ambita elong ko na kalo. Dona taste. Ambita elong ko na kalo. Ni na sabi ko. Kalo na sabi ko.
Kalau na staviko. Ono da barrong tik mekina. Cisu ni saat pauli derto na tisepeli bangko ko ko wana. Do masubit tamamundo melamalang. Give us this day our daily bread. Bread means needs, your daily needs. Tiko biko anak kakeden baletiko. Tuko na poko kisa sing ni siya na lolo, sing ni buwan na bay ni sing nakakana na weri, sing ni sudo na sipi kana mulu makawe na kena loma ni bay. Pero kita kicoba nga. Sabi tuko na ko yan, talan de mandanga na sana bayalo. Kalau na labiti kan tatakan non tabi tikin na dedere. Sangan indu na ba kuay na tuko nombong ni kuha. Kalau na favor tagi ko. Kalau na favor tagi ko. Na kabe ni singan de indai. Baka na matawa na kalau. Bombo na matam. Gay lakoti ko na mama ni leso ni kuha. O sa bakila ilongo. So, barong tiko mai. Rasa receive takrawa. Nanon rei bota mai buana kalau. Iko sa kila ni sa bota iko na kalau yan na tuku ni favor na kabe ni kuha. Sandre usar tungang ko na amondi. Na sa tawa na nombula. Wana da bon tukina na kabe ni kuha. Bombo na matam worship team. Itu ada nomor nui. Nota mau tukina, bandi tegi ko na seringo. Nuna wasai ke uninga. Kaya nga na nomor nui. Nota mo tabi tukina sa mati ko buwan na klo. O sa kanikila na ibatang dengan dini nomor renre. Saka ni kilana na bosa talata tu. Tatawa wakan yun takatiko. Lako nga buwan na klo. Saike muni. Saka ni sema besaw na klo mo. Wane ang matali ito nga. About all names. Ya tetap orang pintar tiko. Tuang anayata. Soli melo malang. Melo malang. Boto ibu orang merau kita na bola. Kau ciswa yang ma. Kau ngana salah. So di tidak mau. Kau nanti na. I am the life. He is your life. Laku mai. Laku buah. Kakwe. Laku mai diau. Kena bunga dapat tu sabi yang mati kina. Maka cisu. Sarote me kaya no monita mato TV na same tini ka ono rua. Nunggu binaka sabu nga may beki muni.
Sanganindu na bakadala turanga. Sangatanganindu na bakalasuya. Meleto kimunindi na nema mibinaka. Non rambulan na lubi mo ni arabarong man bese biti bese burbura. Turanga na alo tambo ni bukira. Merala ko na loman imbay ni nom ni feiba na kalo. Merabaka bakila na kai bakila na maramani Samaria. Ngau na bakaya lokin na nonambula. Asambi utatuna na sangga. Kadidiki na korga kaya. Dolay reida. Ko sa tukuna kede biao na beka undo vakaba. O binakaturanga lele na nema mikile kimami. Lebondina no mikile kimami na kalo. Ni sabo sambalatan yo ni tamay kimami, ni kawita ki kimami. Musuti ke muni turanga me kakunindu edalata na kauni bakarotaka. Merasutabi ke muni kede na buru-burongo. Mertaba na bulongo turanga me ke mamistabi ke muni na korni bula tau mundo. Bakalibutaka na muni feiva ke non rambulan ramata bubal, non rabi mataka, non rakawa, non rai buru-buru na mula merasarabi ke muni. Be mata lutu daba relevena. Merabakandina tinatay ke muni. Binakawali na muni rongada na may maso. Wakil ng tanatungbulan na praise and worship team. Tanatungbulan na media. Tanatungbulan na prayer warriors. Non rambula ay ramastumay. Ramasula katumay na program ketengo. Non rambula na tiko man na besay biti besay burbura. Marabakilay ke muniti nga nakaloki mamasya na babinibinak. Kata muniti Jesu Kristo na ibang bulan din ang daw lalaman doon nga. Mami keren mo nilalaman na lalaman Jesu na bagatingo ni Akalatambo. Ni mami dahin-dahin ni matakin na bengaw na kita nga aming kakwasarangan ni mundo. Amen. Pinaka nga alutulebu o na may tortikin na lesson ni favorite nga transformation from natural to supernatural. O nadakabagdabo na transformer. Mula ko tanimay na natural to the supernatural. O natara na lutulebu talang nga sa kaninang balabo na bito nga nakaloko sa natikibu na biya wala ka to na walo sa nautin balatong natidisarti ko mo didinan nga masimber ni daba na curfew mo sayado. O na dito tiga ang balatin nila idakatikon na iwatu ko rin na dital-talang ka sa lulu tikin niya busa. O tiyamo na listo limay na singa barombo ka may tangan na baka mausuba. Bunga ni barombo ka may karo dital kirindi ni bikemo ni manasa varana WM na West 2 kemo ni na sota tiko idubu West 1 ni na sota tiko may nraunivi na na sota tiko kia wakalong at tiki mo ni kerti na kalong na barong may inday kalo en na feba takiko wakalong at tiki mo ni na kalong na bogini ko. It takes a lot of practice. It takes a lot of love.
is full of suffering, it is also full of overcomers. Although the world is full of suffering, it is also full of overcomers. Healing is an art. It takes time. It takes a lot of practice. It takes a lot of love. Healing is an art. Healing is an art. It takes time. It takes a lot of practice. It takes a lot of love. Healing is an art. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Healing is an art. It takes time. It takes a lot of practice. It takes a lot of love. Healing is an art. Healing is an art. It takes time. It takes a lot of practice. It takes a lot of love. Healing is an art. Though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you're with me. Your rod and your staff, they comfort me. Though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you're with me. Your rod and your staff, they comfort me. Healing is an art. It takes time. It takes a lot of practice. It takes a lot of love. Healing is an art. Healing is an art. It takes time. It takes a lot of practice. It takes a lot of love. Healing is an art. It takes a lot of practice. It takes a lot of love. Healing is an art.